on jäämas ja seetõttu siis Harju treenerid on natukene pidanud vangerdama. Kohtumine siin Laagri kunstmurustaadionil on ka alanud. Uuesti Šobtšenko on ka Kaarel Usta seal. Šobtšenko palliga läheb ise sealt löögile ja nõmm natuke puterdab, aga lõpuks ikkagi saab palli enda kätte. Daniel Usta oli siis seda palli noolimas seal. Ja nüüd on ohtlik olukord, Harjul tuleb nõmmelt jala tõrje. Niilo pääses kastist löögile. Pall karistus alasse, seal on päris palju mehi ja sealt on ka värav. Roman Šobtšenko 21. minutil viib Harju 1-0 Vapruse vastu juhtima ja üks standard olukord ja Harju kasutas kohe selle ära. Ja Šobtšenkole sel hooajal teine värav Harju eest Premium liigas. Ja taas siin arstiabi on vaja. Mängib Kapperiga kokku, kes laseb palli läbi ja sealt tuleb senderdus, kukub ka Kauber ja nõuavad Vapruse mängijad penaltit. Jakobson esialgu seda ei anna. Nüüd mingisugune vile käis. Paturints ei ole rahul, kas ikkagi andis. Paturints ja võimalus Vaprusel viigistada. Vile on kõlanud. Tiisma lööb nurka ära ja Tiisma viigistab seisu 1-1. Vaprus sai kohe teise poole alguses viigi värava kätte ja noh, halba nalja tehes siis seekord pidas Harju eduseis kauem vastu kui eelmises mängus. Aga noh, sinna teise poole. Tõuseb püsti, võtab palli uuesti endale, endiselt Järva palliga Šobtšenko. Leiab Rudenko löök, aga napilt üle. Meil on nüüd ruumi. Tuleb ka tsenderdus värava ette, seal on pall lahtine ja kellest see lõpuks üle otsajoone läks. Ka Kauber päris passiivselt on kaitses. Harju läks Kauber ise kaugelt löögil, aga äärest läbi. Nüüd Kauber leiab sööduga veel ja nüüd siin ongi võimalus ja ongi 2-1. Vaprus lööb 2-1. Mängu lõpus oli kerge surve Vaprusel peal ja nüüd saadakse see värav kätte ja kas ka 3 punkti viiakse koos selle päikesega koos Pärnusse. Kes selle küla kuhja kõige alumine mees on, keda seal õnnitletakse? Igatahes 2-1 on Vaprus kätte saanud ja kas see on Mattias Villota või kes seal täpsemalt on? Ja nii on Mattias Villota. Teine värav sel hooajal. Teine värav üldse Premium liigas ja on praegu Villota toomas Vaprusele 3 punkti ja siin näete Vaprad karud. See võib olla mängu viimane olukord, võibolla tuleb neid veel, aga Paturins on kastis. Praegu ei ole Harju väljaku poolel mitte ühtegi mängijat. Tuleb tsenderdus kasti, Uku Kõrre on peaga vahel, pall on lahtine, võitlus käib seal ja nüüd Kõrre ei, seal on ikkagi Aaloe pikali maas. Ja läheb veel üks kollane kaart siit Jakobsoni taskust välja, kas see oli Rõõmussaar või kes täpsemalt. Ei siiski, siin on punane ka ja Daniel Usta, teine kollane. Daniel Usta mäng saab siin läbi, ei ole lõpuni palju minna, aga Ustale teine kollane ka. Aga on lõpu üle kõlanud. Oi, mis seisust Pärnu on.